Aywa, bismillah arrahman arrahim. Amma sẽn nabiyaamã salgõ yẽ tũudum fo d lislaangã dĩinã pʋga, fo sẽn yaa lislaam n sa wã, fo sall Wẽnnaam nabiyaamã sãm yaa sagl wa, yaa sagl Wẽnd sẽn sagl lislaamba: ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ila Wẽnnaam sagla lislaamba tɩ b salld nabiyaamã Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Woto kɩ tɩ nabiyaamã salgõ a yaa tũudum. Rɩla lislaam sõmame n maan rɩpa ne nabiyaamã salgõ la ãmba yẽ sẽn sʋkd mosã wa yãk sõor n kõ a menga wa yong fãa salld nabiyaamã sã wa yẽ menga nidg pãng yaa tɩ yẽ me yãk sõor ninga n dat n salld nabiyaamã yong fãa gilli. Naam, sakdame tɩ fo yãk sõor n kõ f menga, fo ne fo me nidg pãnga n salld nabiyaamã bũmb ning sẽn bɩ a pʋgẽ mosã la wa tʋg n gat sõor kãngã mosã n dat n dɩka n maan wa tikri. Ma fo rat n yeel neb mosã sall nabiyaam sõor woto tɩ yaa la fo yãk sõora la yẽ pa sakde, bad sõor pa yãka pʋgẽ ye. Nabiyaamã salga yaa sõor pa yãk wa. Fo salla nabiyaamã vugri yaa sõma, yaa noor a yiibu, yaa noor a tãabo, yaa noor piiga, yaa noor koabga, yaa noor tusri, yaa noor million fo sẽn tõe bos maan tɩ yel ka a pʋgẽ bala tɩ tũudem fo sẽka sã n sekda fo tɩ f tõe n maan rɩ fãa bo maan tɩ fo maan tɛk fãa f na n paama yel-sõmde. Bad hadis wa yame nabiyaamã sẽn yeele sallallahu alaihi wasallam: ned sã n sall yẽ vugri, Wẽnnaam na n salla la noor piiga. Fo sã n sall nabiyaamã noor piiga, tɩ Wẽnnaam sall fo noor koabga. Fo sã n sall nabiyaam noor koabga, tɩ Wẽnnaam sall fo noor tusri. Rɩla yaa fo sẽn tʋm tɛk wa la f paamda yel-sõmda. Yẽ wã yẽ yaa bũmb sẽn sakdɛ la ãmba rɩka yel-sõmdã mosã n kõ f rogdbã tõnd pa tar yẽ dalili. Ned sall nabiyaamã dɩk yel-sõmdã n kõ rogdb sẽn dãng taoorɛ, bad dĩinã tʋmda ne dalil. Wala bũmb ning sẽn be be fo tõe n salla nabiyaamã, nabiyaamã salg poore tɩ f kos Wẽnd n kõ f rogdbã yiibã tɩ Wẽnna yaafba, Wẽnna yolsba. Yẽ sakdame wa kos Wẽnd n kõ f rogdbã yiibã. Naam, lislaam fãa t'a rogdbã yiibã sã n dãnga taoor n yaa lislaamba, a sõmame n kõt Wẽnd n kõtba. La ãmba fo zĩnd n sall nabiyaamã n dɩk n kõ rogdbã yiibã, d pa tar yẽ dalili. La ãmba kos Wẽnd n kõba nabiyaamã salg loogr poore, naam, yẽ yaa bũmb sẽn sakdɛ, yẽ me yaa bũmb sẽn yaa sõma, yẽ me yaa tʋmd sẽn maneg tɩ Wẽnd sã n sak. Yẽla Wẽnna sõngdo, Wẽnna paasd vẽenem. Naam.